Helo, dwi yma yn Merthyr I ffindio pa fath o bobl sy'n mynd I march annibyniaeth. Helo, dwi yma yn Merthyr gyda Will. Heledd, Sara, Megan. A pam ydych chi yma? Annibyniaeth! Helo, dwi yma yn Merthyr gyda Jeremy Turner. Ac dych chi yma pam? If you tell a big enough lie and tell it frequently enough, people will believe it. Tino? Cywir. Hitler ddim yn dweud na. Yeah, well, dwi dal yn cytuno. A ble ydyn ni? Yn Merthyr Tydfil. Yn marcho dros? Annibyniaeth. Pam? Achos... O mam yn deud? Mam yn deud. Allti safi annibyniaeth? No. Mae'n gwybod e'n iawn bod fi'n dyslexic. Mae'n gwybod e'n iawn. Ti gair cyflym am annibyniaeth? Beth yw annibyniaeth? Ti gair bod ni'n heiddi annibyniaeth ar ôl perfformiad Cymru ddoe? Annibynnol, faint o en sy'n mynd annibynnol? 2. 4. Dyn ni methu un trefnu march, ni sy'n stuck fan hyn. Bach fel sefyllfa gwleidyddol Cymru, I guess. Pwy bydd yn arwain eich Cymru rydd delfrydol chi? Y dyn gorau. Neu'r fenyw? Ie. Beth ti'n meddwl am Gymru rydd? Shit. Snog Mario Foyd, Owain Glyndŵr, Saunders Lewis neu Caio Evans? Enw mab di Caio Evans, so Caio. Slogio fo. Slogio Rex. Ladies and gentlemen, we got him. Annibyniaeth I ddod yn eitha mainstream nawr, arfer bod jyst ar gyfer weirdos a vegans. Pam ti'n credu bod lot mwy o bobl yn cefnogi annibyniaeth nawr? Mae'n just lot mwy o vegans o gwmpas a weirdos. Yn syml, really, ynddo e? If you tell a big enough lie and tell it frequently enough, it will be believed. Cytuno gyda'r quote yma? Yeah. Hitler ddim yn dweud e. Have you done? Y bobl fwyaf radical sy'n y cefn. You've already lost the battle if you're too afraid to fight. Tino? O ie, sy'n ei ddweud. Donald Trump yn dweud na. Ie, wel. Tiw, mae fel steddfod yma. Ac pam ti'n marcho heddiw? Dros annibyniaeth sosialaidd I Gymru. So beth yw dy hoff rising di, Merthyr neu'r Easter? It's a close one. Ti'n cael chocolate Easter? Fucking hell. Easter rising 1916 yn Iwerddon. Dwi'n fraint a pleser o ddarllen cerdd I Bryfarth. Cymru rydd fel dolyr a'r dagrau yn pwlio lawr fy mochau ac I ddyfnder y pydew I slaw. Diddorol. Diddorol iawn. Diddorol. Faint o amser gymryd ti sgwennu hwnna? Munud. Dwi wedi ffeindio arweinydd Cymru rydd. Gofyn un cwestiwn. Na, chi. Caio Evans. Yeah. Owain Glyndŵr. Yeah. Saunders Lewis. Yeah. Snog Mario Foyd. Okay, right. Fuck it. Fuck Owain Glyndŵr. And then, who's the other one? Dwi'n ddim yn un o'r opsiwn me. Snog Mario Foyd. Oh, I've gone too far. I. B. Ö. N. I. A. I. T. H. I zoned out hanner ffordd drwyddo, sori. Ond pam ydych chi'n credu bod annibyniaeth I ddod lot mwy ffasiynol? Achos oedd arfer bod ar yr ymylon ar gyfer hen bobl a weirdos. Pam bod gymaint o bobl ifanc a bobl normal yn dod yma heddiw? O, fi bach yn hyn, a falle bod fi bach yn weird hefyd. With a ballot paper in one hand a beth yn y llaw arall. Gorffennwch y llinell. Can o Carling. O, chi clywed am Cofiwch Tryweryn, tragedy Aberfan. Be am tragedy Llanuwchlyn? Wel, ie, bobl sy'n dod allan o'r tragedy fwyaf, dwi'n meddwl. Pam dych chi moyn annibyniaeth? Pwy bydd yn arwain dy Gymru rydd di? Mewn 20 mlynedd. Swn i'n cymryd o'ch chdi, fes o fo. Dwi'n meddwl chdi'n uffar o arweinydd. Iron Fist. O, chdi? Pan Pan ti'n sôn yn ffistio, chdi? So dwi'n cwyddo llwyth o bobl sy'n gyfnogol o annibyniaeth, ond allai ddim yn dweud be fi actually meddwl honno nhw achos impartiality S4C. So dwi off i'r dafarn a off i rando ar be sgen y boi mae ddweud.